Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Inuk. Ja. Apererusuummerpakkit. Qanoq? Illit meeraallutit imminut naapikkaluaruit. Halai. Qanoq imminut oqarfigissagaluarpit? Nå, soorlu massakkut inersimasuullunga. Taava uanga meeraassunga imminut naapillunga. Ja. Qanormita imminut oqarfigissagaluarpunga. Eqqarsaatigeqqaalaassavara. Aap. Arlaannik. Aallakaatitseq naannginnerani taava oqaatigimmat ilaa. Okay, aap. Illimmi? Torrak. Illit nalunngilarpit qanoq oqassanerlutit? Ja, eqqarsaatigilaareerakku. Oo, qanoq? Aperissagaluarpunga. Erinarsoqatigilaassaagut. Taava ima, oo, imaassaanga. Ja. Taava erinarsoqatigalunga. Meeraallunga. Aamma illit erinarsorneq nuannarisorujuukkit. Wow. Meeraallungalu erinarsorneq nuannarisarakku. Torrak. Issittormiuaqqat. Aallartippoq. Maaniippugut, Maalilu. Inullu. Kisianni Kaju peqanngilaq. Oh. Kisianni Kaju takujumaarparput. Ja. Illit Kajulu pulaarnikuugassi. Pulaaratta. Tassa maani Nuummi eqqumiitsuliornermik saqqummersitsivimmi pulaaratta. Tassanilu asserparpassuarnik ulikkaarput. Aamma pinnguarpugut. Uu. Takujumaarparput. Pissanganaq. Ja. Uu. Uanga qangarujussuarlu iserpara. Ja. Eqqaamarpianngilaluunniit soqarnersoq. Kisianni pissanganaq takunissaa. Nutarterisimapput, torraqaaq. Oj. Imaallaat takussavat. Ila. Taassumalu saniatigut Skalaaliaraq News takusussavarput, nutaarsiassat Sigiit takusussaavagut. Taakku aamma pissanganaq. Assut. Torrageqaara illit aamma Kalaaliaraq Newsimi saqqummiussisartutit. Imaallaat ullutsinni susoqarnersoq paasisarparput. Ila. Nutaarsiassat aamma ajunngivipput. Nå. Kalaaliaraq News saannginnitsinni ilissi pulaarnersi. Maani Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi tulaassarput. Qaa? Hej meeqqat! Sumiippugut? Nuummi eqqumiitsuliornermik saqqummersitsisarfimmiippugut. Yay! Una paarisara sunami taavaana ila? Kisitsisitaqarpoq pinnguaq. Misilissavarput. Taava en, to, tre, fire, toqqarsinnaavat. To, tre. En, to, tre. Taava kisitsisimik toqqaaqqissinnaavatit. Otte, fem, to, en. Fem. En, to, tre, fire, fem. Tallimat. Massakkut uani kisitsit toqqakkat ammassavat. Sorleq kisitsisit sorlermita? Ja. Fire, seks, tre imaluunniit syv. Fire. Sisamat ammalerparput. Taava imaattarpoq. Wow. Taava ammassavarput. Brrr. Asuligooq eqqumiitsuliamik Nerisaqarusupputit. Eqqumiitsuliaq nererusutat toqqaruk. Toqqaannartussaaq. Sumut? All right. Oh. Ja. Suna nerisuusaassavarput? Aajuna. Wow, toqqagapajuit Kaju. Oh. Qanormaanna aajuna allaqqava? Asuligooq eqqumiitsuliamik nerisaqarusupputit, eqqumiitsuliaq nererusutat toqqaruk. Aajunalu Kajup toqqagaa nererusullugu. Soormita? Puiseqarpoq aamma Mitit imaluunniit appanuku. Ja. Aamma. Piniartut. Takuuk atisat kusanartorujuuvoq. La, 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 la. Soorlu. To. Ammassavarput. Asuligooq eqqumiitsuliamik ikinnguteqarputit. Eqqumiitsuliaq ikinngutigisat ujaruk, sooq taanna ikinngutigaajuk? Ujassavarput. Ja. Tatta. Kaju ikinngutitaalerpoq. Sumukassaagut? Kajunita sumukarusuppa? Aa, una. Oo. Hej, ikinngut. Qanormaa aperivaa? Soormitagooq taanna ikinngutigerusuppiuk? Aa, wow. Ja. Ila, uai. Tivasartoq, qilaatersortartoq. Immaqa aamma ingertarluni. Immaqa, ja, ja. Uai, ja, ja, ja. Ja. Yeah. Kajupajuk. Aammami uajaanneq pilaarnikuugatsigu. All right. Toqqaannassaavut. Qasseriassaanga? Immaqa marluk. En, to, tre, syv, fire, seks. Seks. Taava. Qalipakkamik toqqaagit, qalipaatip pensilip aalasimaneri misissukkit, qanoq aalasimappat? Pensilip aalasimaneri malillugit aalagit. Uu, qalipakkamik eqqumiitsuliamik toqqaajartussaavugut. Malippakkit. Uu. Wow. Qalipagarpassuit. Aa, majuartarfik. Oo, sumukassaaq. Oo. Jakob Danielsen. Qanoruna ittoq? Qanormaa Moses. Petsilip aalasimaneri misissukkit. Qanoq aalasimappat? Petsilip aalasimaneri malillugit aana. Aalarpasikkami. Kajupaluk toqqaallaaqi. Taava immaqa pensili imatut aana. Nå, toqqaqqissaanga. Qasseriassaanga. Sisamat. En, to, tre, fire. Soorlu tre, syv, fire, seks. Syv. Eqqumiitsuliamik nuannaartumik ujaasigit, nuannaanngitsumillu ujaasillutit. Sumimita peqarpa? Ujarleriarta. Oo, Kaju takuuk. What? Ilai nuannaartut, ilai ersinalaartut. Immaqa nassaarivagut. Wow. Aana soorlu nuannaartoq. Aana soorlu ersisaarissoq. Una. Oo. Eqqumiitsuliaq. Wow. Toqqaqqissaagut. Okay. Immaqa massakkut ataaseq. En. En, to, otte, fem. En, to, otte, fem. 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 Eqqumiitsuliaq ataaseq oqaluttuariuk inimi isersimaqatitit tamaasa tusarnaartikkit. Oo, meeqqat aamma tusarnaarput. Kisiannimi Kaju qanoq oqaluttuassava? Isassassaati uannut, taava oqaluttuaq ingerlateqqissavara. Ingerlaqqissaagut. Ujarleriarta. Massakkut tassa nummer fem-i toqqarnikuugatsigu oqarpoq: Eqqumiitsuliaq ataaseq oqaluttuariuk inimi isersimaqatitit tamaasa tusarnaartikkit. Meeqqat tamarmik tusarnaapput. Yay! Taava oqaluttuarissavarput. Illit arlaannik oqaluttuarusuppit? Aana. Tulukkat uumasullu allat silassorissut. Wow! Tulukkat uumasullu allat silassorissut. Oo. Una aajuna tulugaq. Silassorissorujussuuvoq ilaa. Eqqarsarluarsinnaasarpoq. Oo, sunamita pisarissavara. Oo, immaqa eqqagaq nerisoorsinnaavaa imaluunniit. Inuit iffiaqaqartumik igitsisimagaangamik nerisarpai. Silassorissut. Aamma maa qanoq? Ja. Isersimaqatigunngooq tamaavimmik tusarnaartissavagut. Illit arlaannik oqaluttuassasuuguit, qanoq oqaluttuassagaluarpit? Nammineerlutit eqqumiitsumik oqaluttuarlutit. Qanoq oqaluttuassagaluarpamita? Immaqa. Assit takoqqaariarutsigit, taava immaqa oqaluttualiorsinnaavugut. Takuuk aamma aajuku. Aa, una. Nanoq. Kaju allarsuuvoq. Aajuna nanoq qaqortoq. Taava arferusaanianik eqqumiitsuliortoqarsimavoq nanunngortillugu, nanunaartusoq piaraqarpoq marlunnik. Immaqa ateqassapput qaqu qaquararlu. Soorlu Kaju. Taava aamma aajuna kinaana. Kinaana. Kammalaatit. Kaju kammalaataa nattoralik. Susormaajuna. Susimasoq una. Aa, pingaartunngorluni. Immaqa naalakkersuisunngorsimasoq. Aa, nattoralliaasiit. Aa, nattorallit naalakkersuisunngortarsimavaat. Sunaaffa. Aamma. Ja. Tullia takussava? Uu, aamma nanoq. Immaqa imaappoq. Aa, qasutaavippunga. Aatsaarluni. Imaluunniit angerlarniarpunga, qasutaavippunga. Kisianni qalipaatigissavat. Immaqa Kaju kammalaataa. Ai. Nå, meeqqat maanga killinnialissaagut. Imaallaat maani eqqumiitsuliornermik saqqummersitsisarfimmi Nuummiittumi takusaqalaarpugut assigiinngitsunik. Ila, Kaju Kimify. Takuss. Bye bye. Wow. Nuannerpasik. Ila, taakkua alianaattut. Alianaattut. Qanoq taasarpaat? Immaqa meeqqat ilaasa aamma ilisarivaat. Ia. Uanga atualerama ilikkarpakka. Meeqqat atuarfiini. Uanga aamma. Taava kisitsisaqartarluni ila. Taava taanna atorlugu assigiinngitsut ilakkarpisi ila. Ia. Uu. Torrassuarpoq. Ullut arlaannik misilikkitigut sanalluta. Ila. Taava apeqquteqartassuagut uatsinnut tunngasut. Ia. Ila. Ila, taava pinnguarluta. Suu. Yay. Taava eqquiniaatitsisaarluta. Immitsinnut ila. Ia. Eqquiniaatitsisaarluta. Uu, nuanneruna. Ila. Immaqa Kaju ilaaqqikkusussaaq. Aa, ila. Maani Kaju sanasinnaagaluarpoq. Ia. Ila. Ilitsersuussinnaavarput. Ila. Ai. Kajup misilinnikuunerlunga taamaattumik sanalluni. Uanga ilimagiga. Imaallaat misilissavarput. Ila. Nå, kisianni eqqarsaatigigukku una. Ai, aallartikkatta apeqqutigisat. Ia. Eqqarsaatigigukku. Tassa ila, uanga imminut naapikkaluaruma meeraallunga. Qanoq imminut oqarfigissagaluarpunga. Immaqa oqarfigissagaluarpunga. Arsartalerniariarama. Tassami ila, assammik arsartarnikuuvunga. Aamma isikkama arsalaartarnikuuvunga kisianni peqatigiiffimmat peqataarujunnanga. Taamaallaat aasakkut assammik arsarsinnaanngikkaangatta. Taava kisianni saniatigut isikkami aamma arsarsinnaagaluarpunga. Aa. Tikkulaarpoq una. Hov? Isigileriataariga. Nasaqaqqammeravit? Ja. Teqqiaqarama. Kisianni immaqa tassa taama oqarfigissinnaavarput. Isikkami aamma arsartalerniaat. Ja. Taama nuannaritigigaangama. Ja. Kisianni massakkut tassa nutaarsiassanik takusaqartussaavugut. Yay. Kalaaliaraq News takoriartigu. Ciao. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Tassa ullumikkut assigiinngitsunik paasisaqartussaavugut, ilaatigut Østrigiminngaanneersumik. Aallaqqaammullu sapaatip akunnera kingulleq naanerani Nuup kujataatungaani nannut marluk takuneqarsimapput. Nanoq arnaviaq piaraalu. Aappariit illuaqqaminiillutik ullaakkut makikkamik silamut itsuaramik nannut sissamiittut takusimavaat. Qujanartumik ajortumik pisoqarsimanngilaq. Taakkulu aappariit annilaangagaluarlutik nuannisaarsimallutik KNR-imut oqaatigaat. Nannut piarallit ukioq naallugu eqqissisimatitaapput aallaaneqaqqusaanatillu. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama paasissutissiivoq. Østrigimullu nuukkutta, tassa Østrigimi coronamut misissortinnissamut periuseq nutaaq meeqqanut pilersinneqarpoq. Nalinginnaasumik misissuut qarnup iluanut pulatinneqartarpoq. Uunga. Kisianni iluaassinnaasarmat meeqqanut tulluarsarsimavaat milluartakkatut isikkulimmik sanallutik. Taanna sekundini 90-ini qanermiititassaavoq. Milluartakkallu milluartussaallugu. Taassumalu kingorna misissuummut ikineqassaaq, ingerlaannarlu paasineqarsinnaalluni meeraq coronaqarnersoq. Østrigimi misissuutit taamaattut 35.000-it inniminnerneqarsimapput. Massakkut timersoornermut saakkutta, tassa ulluni makkunani nunatsinni futsalimi pissartanngorniunnerit 18-it inorlugit ukiulinnut ingerlanneqarput. Aqagumiit inissinniunnerit ingerlanneqassapput, sapaatiuppallu kikkut medaljinnakkumaarnersut paasineqassallutik. Aamma eqqaasinnaavara ataasinngorpamiit angutit assammik arsartartut nunatsinni pissartanngorniutissammata. Tassalu ullumikkut Kalaaliaraq Newsimi nutaarsiassat, saqqissuugut. Bye. Wow. Nannut? Ila. Illimmi aamma taamaallaat uumasuusivissuarmik takunikuugakkit ila. Uumasuusivissuarmik. Ja. Kisianni ila. Ila, qanoq pissanganaq. Kisianni inneqquuna. Nå, una aamma apeqqutigerusuppara. Futsali. Isikkamillu arsarneq. Futsal. Sunaana assigiinngissutigigaa? Tassa futsali illup iluani ingerlanneqartarput. Taavalu arsaq mikineq atorneqartarpoq. Kisianni oqimaanneq. Taava tammerujunniartoq soorlu isikkamik arsarnermut arsaq nalinginnaasutulli. Inatsisaat aamma allaanerulaarput soorlu isikkamik arsaraangama silami arsaq anippat miloriuttarpaat imatut. Aap. Kisianni futsalimi isimmittarpaat. Aap. Taava miloriunnagu. Okay. Sunaaffa. Taava, ja. Taavalu futsalimi taarseraasinnaalluni qanorsuarluunniit. Kisianni isikkamik arsarnermi soorlu nalinginnaasumik pingasoriarluni. Okay. Annerpaamik taarsiisoqarsinnaalluni. Wow. Imaallaat paasivara. Taannaqaaq atia imaallunga. Allaanerorpalulaarpoq. Ja. Ja. Tassa timersuut tassami assigiittorujuupput. Kisianni allaanerulaalaaginnarluni. Imaallaat paasisaqartarpugut aamma timersornerup tungaatigut. Qujanaqaaq Kalaaliaraq Newseqartoq. Kisianni ullumikkut sammisagut nuanni. Ja. Soorlu ilissi pulaarnersi. Ja. Kajulu, Kaju aamma takuarput. Ja. Kaju. Taavalu Kalaaliaraq News takusaqarfigilaarparput. Ciao. Kisianni tassa massakkut Issittormiuaqqat naanialissaaq. Qujanaq isiginnaarassi. Takoqqissuugut. Takoqqissuugut. Bye. Bye.